the little things He's doing for you. Pat mazākās lietas, ko viņš dara priekš jums, It doesn't have to be a massive thing. tam nav jābūt kaut kam lielam, Just milzīgam. every little thing God has given to you. Par katru mazāko lietu, ko Dievs jums ir devis, Say, God, I thank you sakiet vienkārši, Dievs, es tev pateicos for what you have done for me, par to, ko tu esi darījis priekš manis, for what you are doing now, par to, ko tu dari tagad, and for what you're going to do. par to, ko tu darīsi vēl. I'm telling you, this is what I've been doing. This is what I've been doing. Tas ir tas, ko es esmu darījis. And so many opportunities are coming on my way. Manā ceļā nāk tik daudz iespēju, Because every little thing God is doing for me, jo katra mazākā lieta, ko Dievs dara priekš I thank manis, Him. es pasakos viņam Everything He's doing for my friends, par draugiem. He may not be doing it for me. He may not be doing it for me. Varbūt tās arī to Dievs nedara man, But I thank God. bet es pateicos par to, ko darīja maniem draugiem. Always thank God, Vienmēr pateicieties In your Dievam life. savā dzīvē. and more doors of opportunities Un Dievs dos iespējas vairāk, will open unto you. atvērs tās vēl vairāk jums. This is the message that God has for you today. Tā ir tā vēsts, ko es vēlējos jums šodien nodot. Thank you very much. God bless Paldies, you. lai Dievs jūs sveiki.